Сәлем, Әминә. Сәлем. Һаумыһығыҙ, дуҫтар. Әминә, һин кейәүгә сығырға яннаһыңмы әллә? Сөмбөл апай, юҡты һөйләмә. Ниңә улай тиһең? Ҡайҙан алдың? Әсәйемдеке. Әйҙә ҡашмалды сисейек. Ниңә? Был турала Урал һәм Һомай һәм Иҙел ағай һөйләр. Һаумыһығыҙ, дуҫтар. Сәләм. Бөгөн оҫта ҡуллы Иҙел ағайығыҙ ҡунаҡта. Арҡалыҡты һеҙ эшләп тә ҡараясаҡһығыҙ. Иҙел ағайығыҙ һеҙгә барыһын да аңлатыр. Ҡарағыҙ әле, Иҙел ағайығыҙ үҙе менән нимә алып килгән икән? Сәлам барығыҙға ла. Был бидәүес арҡалыҡ тип атала. Был бидәүесте күргәнегеҙ бармы һеҙ? Юҡ. Юҡ. Беҙгә арҡалыҡ тураһында һөйләгеҙ әле. Был арҡалыҡты мин борон башҡорттар йәшәгән Екатеринбург ҡалаһынан табып алдым. Үкенескә ҡаршы, арҡалыҡ бөгөнгө көндә юғалған. Арҡалыҡ ҡыҙҙар таға торған биҙәүес. Ҡайһы бер яҡтарҙа уны сәс-ҡап тип тә йөрөтәләр. 1962 йылда Баймаҡ районының Темәс ауылында төрлө төҫтәге мәрйендәрҙән торған биҙәүес табыла. 7 ептән торған муйынсаҡ күн өсмөйөшкә беркетелгән, аҫтында суғыла булған. Башҡортостандың көньяҡ-көнбайышында һәм ҡайһы бер төньяҡ райондарында сәс ҡап таралған. 17-18 быуаттарҙа башҡорттарға тимер менән эш итеү тыйылған. Батша хөкүмәтенең тыйыуҙары бөлгөнлөккә килтерә. Ҡатын-ҡыҙҙарҙың ювелир биҙәүестәрен етештереүселәргә ҡағылмай. О, һеҙ эшләй ҙә башлағанһығыҙ. Афариндар, ҡулдарығыҙға күҙ ҙә эйәрмәй. О, күпме баяуы. Әйе, быны борон бик бай ғына ҡыҙҙар кейгәндәр. Ә минең арҡалыҡ юҡ. Танаңды төшөрмә, Әминә. Был арҡалыҡ һиңә булыр. Үҫмер саҡта кейерһең. Юҡҡа ғына санаңды йәй, ә арбаңды ҡыш әҙерлә тимәгәндәр бит. Ҡашмауға оҡшаған. Ә арҡалыҡ ҡашмауҙан нимәһе менән айырыла? Ҡашмауҙы борон кейәүгә сыҡҡан ваҡытта ҡыҙҙар кейгәндәр. Һәм тағы ул биҙәүесе менән айырыла. Арҡалыҡта төрлө уҡалар, көмөш аҡсалар, затлы таштар булған. Иң йыш ҡулланылған таш ул аҡыҡ беҙҙә. Был арҡалыҡҡа 100-дән ашыу йыл. Ҡайһы яҡта уны таҡҡандар? Был биҙәүесте күп ырыу ҡыҙҙары яратып кейгәндәр. Бына бойороғо әҙер. Тик тәңкәләр генә баҫырға ҡалды. Беҙ эшләй торайыҡ, ә һеҙ, дуҫтарым, йән һүрәт ҡарағыҙ. Хоп! Хәтәр! Вот байлыҡ. Әйҙә берҙеген алайыҡ. Ҡыҙҙарға бүләккә. Ҡуй әле, ярамай. Ҡымыҙ турһығын оноттоңмо әллә? Бында күп бит. Бер-икәүҙе алғанды кем һиҙһен? Хоп! Йә! Байрам ҡотло булһын. Ҡотло булһын, Наурыз. Борон 21 март көн менән төн типтегеҙ мәлдә ерҙә яңы йыл башы тип ҡабул иткәндәр. Ерҙә күңеллелер инде. Уҡ атыш, ат сабышы, бәйге, Өлгөрҙөк бит, ай. Беҙ байрамға апайҙарға бүләк әҙерләнек. Ялтыр төймә менән яҙыулы тәңкә Ихнур апайға. Ә аҡыҡлы сулпы менән тумпыҡ тәңкә Һомай апайға. Ҡайһылай матур бүләктәр. Рәхмәт. Мин тәңкәһен юғалтҡан ҡыҙҙың илауын ишетәм. Уй, Нур, күрһәт әле. Хәҙер. Өләсәйҙең мирасын да һаҡлай алманы. Көмбәҙ юҡ. Өләсәйҙең яратҡан көйө сүкелгән. Тәңкә лә юҡ. Күҙең һыҙлағанда, ҡырып онтағын һал тип, басҡан ялтыр мәрүәт һиҙә белә.
Теркәмәнең бер күҙе юҡҡа сыҡҡан. Шул арҡала көндәрҙе яңылыш һанап, байрамдан ҡалдым. Әйтештә ҡатнашырмын тигәйнем. Күпме әҙерләндем. Тай, ҡуй, сығығыҙ әле уртаға. Уйнур, өтөрөңә мин һөйләгәндәрҙе яҙып бар. Протокол булыр. Барығыҙ ҙа беләһегеҙ, Нурбустан таҙа күңелле, нурлы йөҙлөләр иле. Енәйәтселәргә бында урын юҡ. Их, байрам боҙолдо. Һеҙҙең өсөн миңә уят. Күпме әйтәбеҙ, кеше әйберенә тейергә ярамай. Тайболот менән Ҡуйболот бер юлы 4 енәйәт ҡылған. Банкты талағандар. Нимә? Беҙ банк талағанбыҙ. Дарыуханаға төшкәндәр. Консерваториянан ер урлағандар. Ҡуй әле һомай, аптекаға ла, карсым, канцер, шул ергә барманыҡ беҙ. Иң ҡурҡынысы, ваҡыт ағышын, календарҙы боҙоп, календар хужаһын ваҡыт эсендә аҙаштырғандар. Көндәрен бутағандар, ваҡытын урлағандар. Ҡылған енәйәттәрегеҙҙең яманлығын иҫәпкә алып, һеҙҙе ҡотоп аръяғына ҡыуырға мәжбүрбеҙ. Һин ипләп кенә аңлатып бирә алаһыңмы, Һомай? Биҙәүестәге тәңкәләр көмөш аҡсалар. Тимәк, ҡашмау һаҡал. Аҡса һаҡлай торған банк тип әйтеп була. Мобиль банк. Сөнки биҙәүестәр һәр саҡ хужа өҫтөндә. Йә янындағы һандыҡта булған. Көмбәҙ тәңкәләрҙә боронғо тамғалы яҙыуҙар осрай. Халыҡтың үткәне, йә көйҙәре сүкеп яҙылған. Тимәк, башҡорт биҙәүестәре. Тарих китабы. Консерваторияла. Һаҡал өҫтөнән 6-7 япраҡлы, 5 сулпылы салбырҙан торған, ҡаптырмалы муйсаҡ теркәмә кейгәндәр. 6-7 япраҡлы 5 сулпы айҙың 30 көнө, ә өҫтәге ҡаптырманың 2 көмбәҙе йәй менән ҡыш. Шулай итеп, теркәмә йыл иҫәбен алып барған календар булған. Һаҡалға баҫылған таштар дарыу һаналған. Аҡыҡ таш хужаһына көс биргән. Диңгеҙ ҡабырсағынан ҡырҡылған. Перламутр теймә мәрүәтте. Күҙ ауыртҡанда онтап, күҙгә һипкәндәр. Ваҡ ҡабырсаҡ ҡорт баштарҙы күҙ теймәһен өсөн баҫҡандар. Тимәк, биҙәүестәр дарыухана аптечка булған. Һаҡал ҡашмауҙың ауырлығы 110 килоға тиклем барып еткән. Бер биҙәүес хаҡы бер нисә атҡа тиң булған. Ә колхозлашыу тигән осорҙа башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары ҡашмау һаҡалдарын тапшырып трактор һатып алғандар. Башҡорт ҡыҙҙарының яратҡан төҫө ҡыҙыл, борон, хатта уларҙың туй күлдәге лә ҡыҙыл булған. Бәләкәс ҡыҙҙар башына кейгән таҡыя, кейәүҙәге апай-инәйҙәрҙең ҡашмауы ла ҡыҙыл. Һаҡал, яғас, селтәр, иҙеү тигән биҙәүестәр ҙә тап ҡыҙыл буҫтауға тәңкәләр һәм ҡиммәтле таштар баҫып эшләнгән. Тай, ҡуй, тәңкәләрҙе ҡайҙан алдыҡ тинегеҙ? Җирҙән инде, теге ҡыҙың биҙәүестәренән. Тәңкә донъя унда, бер-икәүһен алғандан нәмә була тип уйланыҡ. Белмәнек. Тәүҙә Янур тәңкәләрҙе алып барып килһен. Бәлки ҡыҙ быларҙы ғәфү итер. Ярай. Хоп, сәләм. Бына юғалтҡан нәмәләреңде алып килдем. Сәләм. Теге мәл турһығыңа тейгән икәү тағы әйбереңде алған. Йәнәһе лә һаҡалда теңкә күп. Береһен алғанда нимә була тип уйлағандар. Ғәфү итсе уларҙы. Бүтән йонсотмаҫтар. Яза бирелде уларға. Ҡотоп аръяғына оҙатабыҙ. Кәрәкмәй, зинһар кәрәкмәй. Тәңкәләрҙе ҡайтарҙығыҙ бит. Хаталарың аңлағандарҙыр. Вәт рәхмәт. Әйтештә генә ҡатнашыу булманы. Еңеүсегә бер ус ҡорт баш биргәндәр. Ҡашмауымдың ҡойроғона ҡорт баш тейергә ине. Йәл. Тай менән ҡуй йыйып килтере ҡорт баш. Уйнырҙың өтөрө урынын күрһәтер ҙә. Һөйләштек, теге икәүгә төртмә таҡмаҡ еткер. Тай болот менән ҡуй болот. Тумыртҡа тәүбәләре, күҙҙе йоммай алдашалар. Түтәйҙер түбәләре. Ҡуй болот менән тай болот. Төшкән яңылыш юлдарға. Ҡайҙан өйрәнеп алғандар бутлашырға алдарға. Тай болотҡа, ҡуй болотҡа минән сәлем әйтегеҙ. Тәртип нимә икәнлеген күмәкләп өйрәтегеҙ. Вәт! Вәт сәсән теле икәнһең үҙең.
Хаталарын аңлап оялышып ултыралар бит улар. Хатаны аңлау яҡшы, тик төҙәтергә лә кәрәк. Янур әйткәнде ишеттегеҙме? Кызарҙың һаҡалына баҫылған мәргән эше ҡып-ҡыҙыл булған икән. Бына Әминә, һиңә тигән арҡалыҡ әҙер. Әйҙә, кейеп ҡарайыңмы? Әйе. Өйгә ҡайтҡас, әсәйең менән тағы көмөш тәңкәләр баҫырһығыҙ. Ә беҙгә хушлашырға ваҡыт. Хушығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем. Шатлығым, батыр